Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero, tikupasirani kuyankhula kwa Bon Kalindo. Takhalani pomwepo. The DC, ena nkumafunsa nkumati, "Kodi nkhanizi iwe umazitenga kuti?" Ndiye ndikukuyankhani kunena kuti nkhanizi timazitenga ku MCP konko, timazitenga ku boma konko, timazitenga ku State House konko, chifukwa pamene lafika dzikoli, alipo ena ndi a MCP inde, koma okonda dziko lawo. Alipo ena amene ali mboma momo amene zikuwanyasa zimene zikuchitikazi. Alipo ena ku State House konko amene amati akakhala amakonda dziko lawo, akudziwa kumene dziko lawo likuchokera ndipo akudziwa ndi kumenenso likupita. Akuyenera kumadabwa, akuyenera kumachita expose zonyasa zangati izi. Tinakuwuzani Amalawi kunena kuti amenoja ndi Chakwera, ndipo musanamizidwe kunena kuti anthu ena ake amunamiza ndikumpasa information yonama. Meeting inaliko dzana ndipo agwirizana kunena kuti tikapita kukampasa president mpata kuti alankhule ku dziko, timpangisa manyazi. Palibe kupepesa, palibenso kufuna kulankhulira zina ndi zina. SONA ndi SONA yaperekedwa panopa. Tiyeni pano timwazane, ma ministers, ma deputy ministers, ma MP, tiyeni timwazane dziko lonse, tiyambe kupanga misonkhano, tiyambe kukhazikitsa maziko kumene tiyafotokozere Amalawi kumene kuli chitukuko ndi kumene kulibe ndi kumene changoyamba kumene, taxpayers money. Motero kuti Amalawi musadabwe iyayi, posachedwa pompano muona akumwazana ma ministers ena azilankhula mparliament chizungu chochokachoka, kumanena kuti, "Madam Speaker sir, the president said, president said that development will come free to Malawi." Chizungu chake chimene chocho opanda kupanga nacho manyazi, ndikuti ndi mmene tuzilili choncho. Amalawi amene inu mmanena kunena kuti President Chakwera wachita kunamizidwa, zimene zija sizoona. Anthu aja onse anakhala pansi ndi cholinga kuti akhale ndi political stunt, anthu atame kuti kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, President Chakwera ndiye wapanga zitukuko. Motero kuti apapa chiseko chawapana, ndi chifukwa chake akonza misonkhano yosiyanasiyana. Ena ndi awo anapita kukasegulira chipatala chokuti si chawo, chakusalima ainyaka osakhalapo pa msonkhanopo, kuchita kuwakakamiza kuti segulirani chipatalachi ndipo tikubwera ndife, ndi cholinga kuti President Chakwera aoneke kuti is a caring president. Zonsezo zili zonama. Mudziwe kunena kuti iyi ndi MCP ndipo yabwera kuzakhala. Ndiofunika nonse amene musamale kwambiri. Sizija zinkanenedwa zija kunena kuti ayi ayi, a president ameneyi wanamizidwa. Panopa apereka kale ndalama kwa ma analyst, apereka ndalama kale kwa ma activist, apereka kale ndalama zina kwa ma MP ofoka amene akunena kuti ano the president, anthu asanamumvese president, walankhula bwinobwino ndipo speech yake inali bwino. SONA ija muona ziti zizichitika mparliament, anthu azima ndikumamuchemerera. Akankoyambatu kuti SONA inenedwe muziko lino la Malawi ndikumachita reviewed, sizinayambe zachitikapo. President akalankhula SONA, imangokhala duty of the opposition leader of opposition and all MPs ndikumachita respond to the SONA. Izi zachitikazi sizinayambe zachitikapo. Molomo kuti athamange, atanganidwe. Ineyo ndikumayang'ana welfare ya anthu ndi mmene chimanga chadulira 110,000, ndamva chisoni. Ndakulirira iwe m'bale wanga wakumulanje, Nsanje, Thyolo, Phalombe, Mwanza, Mangochi, Zomba, Machinga, Balaka. Ndakuliliratu iwe wakuntchewu, Nkhata Bay, Monkey Bay. Ndakuliliratu iweyo wakusalima. Ndakuliliratu iwe wankhotakota. Ndipo tikunena pano, anthu ayamba kale kufa kwa Mwanzama kunkhotakota. Munthu wina wafa ndi njala dzulo, atakhala kwa miyezi 2 osadya. Kuwafunsa andalewo kunena kuti, "Kodi mmene zilili mutipange bwanji?" Akuti, "Usadandaule, zimenezo ndi zonama. Ifetu kuno kuboma tikugawa chimanga limodzi ndi Vice President. Program imene tikuyigawa, tikugawa chimanga." Koma ukachisatira chimangacho, munthu mmodzimmodzi yemweyo, nyumba yomweyo, akulandira chimanga, akulandira mtukula pakhomo, akulandira fetereza, akulandira NEEF, munthu mmodzimodzi yemweyo. Anthu ena sakulandira nawo. Ndipo iweyo ndiwe wodala ukakhala kuti ndiwe wa MCP, chifukwa ndiye kuti ulembedwa mu zonsezi. Koma kunja kuno anthu akufa ndi njala. Kutero maliro kwa Mwanzama, kwawo kwa uja oyimba amene akufuna naye kuyima nawo MP kwa Mwanzama kunkhotakota, tafufuza nempeza kuti kwachitika maliro. Munthu wina amasonkheredwa ufa, akuti akampase ufawo mzibambo, ndi pamene amapita anthu kuwapeza kuti wamwalira. Ndizomvetsa chisoni. Sindikudziwa kuti kodi chimanga mmene chakwereramo, kodi munthu wakumponera achitenga kuti, wakunchinji achipeza kuti, wakuntchisi apeza kuti? Njalatu ilibe kuti uyu ndi wa MCP. Njala ilibe kuti ati uyu ati amachokera kwawo kwa president. Ndi kumenenso kuli njala yoopsa. Ndamva chisoni za munthu wakwa Robi, munthu wakudeza. Ndamvera chisoni munthu wakuchitipa. Ndamumvera chisoni munthu wakukaronga, kurumphi, kumzimba. Kodi anthu osauka tsopano agwira motani, agwira pati, popeza katundu nduyu akungokwera siku ndi siku? Ndipo chimanga ngakhale chili pa 110,000, ndiye kutinso pa masiku 2 chisunthapo. Kwacha ndija tsopano yafika 1 to 5200, rand ndija yafika to 1 to 265. Ndakulirira ti m'bale wanga Mmalawi osauka. Ndipo ine sindikudziwa kuti kodi tsopano munthu osauka agwira mtengo wanji. Malangizo kwa iwe amene ukuzitcha kuti ndiwe wa opposition: pamene mukupita kuja kumatchedwa ku zisankho, pano patu ndiye zipani zatanganidwa. Panopa andale nde akutuluka, muona ziti zizichitika m'matchalichi, afikamo katundu ndiye agawidwa, ndalama ndiye zigawidwa. Ndenu kumafunsa kuti, kodi inu a opposition mwapanga zotani, popeza pakali pano pakufunika ma alliance? Nafuna musanalowe inu ku ma alliance, inu a UDF, muyang'ane kaye alliance. Kodi alliance yanuyo mupita ndi ndani? Kodi alliance ya UTM ndi MCP idatha bwanji? Musathamangire inu a DPP kupanga alliance ndi chipani. Musathamangire inu a Ford kupanga alliance ndi chipani china. Musathamangire inu a zipani zina ndi zina kupanga alliance ndi zipani zina. 50 plus 1 inde ndi yabwino, koma palibe amene angapite yekha. Pakufunikira pakhale legal framework. Chimene anapusa a UTM ndikukhulupirira wina ndi nzake, ndikukhulupirira azibusa, ndikukhulupirira maloya. Lero mwaona a UTM atapusisidwa. Ma alliance akuno ku Malawi ndi a andiwolose ndikakutafune. Ndipo ngati simupanga choyenereracho, makamaka inu a DPP ndi MCP, nthawi ino inali yonena kuti mutenge lamulo mupite nalo ku parliament, chifukwa chimene chinapusisa Achilima ndichonena kuti anthu aja Anapita ndikukapanga alliance imene ili outside malamulo aku parliament, chifukwa munthu akawina amayenera ayime 10 years. Koma inu mundikhulupirira, Malawi amene mmasatira ndale, kunena kuti amene anaoneka pa ballot nkhope yace anali Chakwera. Ngakhale kunali alliance, koma Chilima sanaoneke nawo pa ballot. Zosatira zake ndi izizi: akunena kuti ati anagwirizana kuti wina 5 years, winanso 5 years. Komatu zimenezo zinali za MCP ndi UTM yo, komano mmalamulo zimenezo munalibe. Nthawi ino ndi pamene inu andale, makamaka inu a UT, a jene a MCP komanso a DPP, popeza muli ndi ma MP ambiri, mukanayitengera nkhani ku parliament. Pajatu parliament iyi ndiyomaliza. Mukanayitengera ku parliament kuti sipano zikakhale mmalamulo, kuti pamene anthu apanga alliance, zimene agwirizanazo, 1, pakhale 5 years, 5 years, number 1. Number 2, pa ballot paja papezeke ma colours anonse. Ngati ili MCP ndi DPP, paoneke MCP ndi DPP kuti agwirizana, komanso nkhope zikhalepo zawo nonse. Ngati zimenezi sizichitika, tizakhala ndi aChilima ambiri, tizakhala ndi a UTM ambiri okhumudwisidwa, tizakhala ndi zipani zambiri zokhumudwa, chifukwa mgwirizano wakuno ku Malawi ndi wandiwolose ndikakutafune. Mgwirizano wakuno ndi ku Malawi, ziwani kunena kuti mangokhala pa pepala, komano zenizenizo zimakhala kulibeko. Motero kuti Chakwera ankazi wa nthawi imeneja ndi MCP inaseko kuti awatingoanamiza, m'malamulo mulibemo 5 years, 5 years. So ma alliance amene mwakubwera kukubwerako, mukuyenera kuti inu azipani musamale kwambiri. Azipani muonesese kunena kuti kodi ife a UDF tikupanga partnership ndi ndani? Mukupanga ndi a UTM? Nanga zimene zizi zili m'malamulo? Chifukwa tu akhoti aja anangonena kuti kukhale 50 plus 1, sananene kuti kukhale ma alliance. Komanso malamulo aziko, president akasankhidwa amayenera akhale 10 years, malamulo aziko. Kodi anawuza aChilima kuti adzakhala 5 years ndi ndani? Ndi aChakwera, ndi abusa, ndi maloya, koma m'malamulo zinalimo? Siku limene analowa anthu aku parliament 2020 ija, it is the day that the mistake was made. Ndipo olo atakhala kuti anthu amenyesa mahamala pansi, anthu aswana, anthu atani, malamulo akanangoyendapo kuti kodi paja pa ballot paja panali ndani? Panali Chakwera, sichoncho? Malamulo amati chani? 10 years. Pasitu mulandu wathera pompo. A UTM kukangalala miyendo yawo mmwamba. Choncho palibepo chipani chachikulu, palibepo chipani chaching'ono. Ndiofunika choyambirira, first things first, ngati mukufuna kuti ma alliance amene ayende bwino nthawi imene yasalayi, popeza uwu ndi sitting ya parliament yomaliza, palibenso kuzabwerera ku parliament. Amene ati azapite ku parliament mu September ndi amene ati azawine. Chonde inu a opposition, unikani pamenepo, musathamange kupanga alliance ndi chipani china chilichonse malamulo musanawasinthe. Ndipo ku parliament kufunika kusinthidwe zambiri, ngakhale kulamula kumene kuti kuchokera leroli aliyense amene ati ayimirire ndale asamapite ku chipatala kunja, azipita zipatala zakonkuno, chifukwa izi ndi zina mwa izo zimene anthu ambiri akuvutikira kumasowa mankhwala muzipatala, chifukwa andalewa akutitola kwambiri, akutitenga ife ngati zisilu. Akadwala amapita zipatala zakunja. That is why tikunamizidwa kuti tayambisa health center kujeni ku Rumphi West ya mochale pompo, chifukwa iwowo amati akadwala amapita kunja. Ndiofunikanso kunena kuti ngakhale olo ana asukulu, amene aliyense ogwira ntchito mboma, mwana wace aziphunzira ku sukulu ya boma, chifukwa anthu amene wawa muwaona, ngakhale olo wamkulu wa maphunziro amene mwanache ali ku private, ndiye kuti Kuti kodi ngati mwana wako ali ku private, ukhala ndi chidwi chosamalira masukulu? That is why pakana lero ana akuphunzirabe pasi pa mtengo, chifukwa chonena kuti kulibeko deliberate policy yoteteza malamulo a dziko lino, yoteteza maufulu. Aliyense angopanga zache. Andalewo akupanga zawo, akuluakulu amaphunziro akupanga zawo. Kungoyika malamulo kunena kuti na aliyense amene ali mboma, kandi president, kandi nduna, kandi ndani, MP, kudwala pokapokapo mwina zikhale ndalama zache, koma nangati ndalama za taxpayers momuno momuno mMalawi, azipita ku chipatala chako kuno ku Malawi, ku Queens, ku Central Hospital, ku Thyolo, chifukwa anthu amene akutitenga ife ngati agalu. That is why akutitola, angotiseweresa. Lero ndi awa chiseko cha apana, akunamizirana kunena kuti apana patiye tiyambe kuyendayenda, tizikauza anthu kodi zinayenda bwanji, a president anayenda bwanji. Taxpayers money, uchisiru weniweni, kutitenga ife ngati agalu, kutitenga ife ngati anthu osaganiza, kutitenga ifeyo ngati mbuli zawo. And even so, ku parliament kunayenera kuti pakali panopa kubwerenso lamulo lonena kuti aliyense amene akukhala MP, ndalama zache azingolandira allowance, because he is giving back to the nation. It is a service to the nation. That is why anthu amene amasamalika ndikumapanga malamulo osakomera Amalawi, chifukwa amalandira ndalama zaphwamwamwa. Kudzabwere president wina amene azasinthe malamulo kunena kuti onse ogwira ntchito za boma ndi amene ati azilandira makobiri za phwiphi, makobiri aphwiphi, kusiyana ndi awawa andalewa. Ndipo kuwaona chizungu chimene akulankhula mpaliyamenti zopangisa manyazi. Ndipo inu a speaker, osangomuyimisa bwanji? Osamanena kuti order, order, kungomuza kuti, "Akulu, can you stop? You are unable to speak English. Go home, out, out of this parliament." Koma ifeyo we joke too much. Ati kumanena kuti malamulo okhalira MP ungoziwa kulankhula chizungu, ndi amene ajawo akulankhula aja chimene ndi chizungu. Koma linyodo kuMalawi ndikomvesa chisoni kopsa. KuMalawi, dziko lomvesa chisoni kopsa, dziko limene anthu ake angoganiza zokuba basi, alibe nafe ntchito, alibe nazo ntchito kuti apange zinthu zowakomera Amalawi. Ndiye adafuna ndikuwuzeni inu a opposition, musamale kwambiri. Otherwise, ngati mungothamangira mu alliance musana isanakhale ndi legal backing alliance yanuyo, muziwe kuti mchitidwe umenewu ongosowesana uzapitirirabe, mchitidwe umenewu wotolana uzapitirirabe. Taonani mmene akuvutikira anthu muno Malawi, eh, taoneni ma suppliers, taoneni ma contractors, ndalama zawo zambirimbiri kuchokera kale pakana lero lisakulipidwa. Ma suppliers ambiri business yayima, ma contractors ndikuti katundu kulandidwa ndi akatapira. Ziko lake lomweri anthu akunjoya momuno. Chakwera ndi abale ache angoba amene wawa, musaone ngati ndi anthu owamvera chisoni oyi. Iwo sakuzimvera chisoni okha, achita create filimu yonena kuti ayambe kuyendayenda. Ndi awo apita pasalima kutengana ndithu mimba zikulu zikulu, anthu amatako akuluakulu, ulendo kukachita hijack chipatala cha enyake, ndikumafunsa kuti kodi munamanga chipatala chimenechi ndi ndalama zingati? Ali nyodo. Koma ndiye zipi yakupanani tu, zipi zakupanani. Mmaesa masewera kuyendesa boma, simasewera kuyendesa boma, sikuvina gule. Bon Kalindo, the DC, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.